ki-apna ka nei a, tu tung kha bei, tung kha patcin lam, nung kha bei hun hong kiseh tak ciangin ah bang thu gen ning ka hiam ci-in nakpi takin ka ki-ap leh, Jesu le nungzui 12te kikal thu ci-in ah PowerPoint zong a lem a, a lem a le hong honsak uh hen la. Lamdang ka sa hi, Jesu le nungzui 12te thu gen ning lawpna lungsim, ka lungsim sungah Topa'n lawpna hong pia in ah, tung kha sungin ah hih Jesu le a nungzuite thu bang kilim gelh mahmah in ah, sanggampa Muangpi in zong nungzui 12te i kithahna dan zia zong vaiba hong khah in, zan nitak zong lawmte in ah i cialpih ding delegate tun ni hi ci-in, zin masate tun ni hi ci-in ah, zan nitak zong nasia takin ah sanggampa Nau Tuang in ah H2 le O2 thu hong gen in ah, hai i sungah nuntakna bangci bang a om cih thute zong hong gen in ah, cialpi pen zan in a kipanpan hi ta hi. Tua hi in ah tuni in ah hun i gen tantan ding hong kiciam khol kei ning in ah, khat veivei hun tomno i ci sungin saupipi kigen thei in, a tom a sau bel hong gen kei ning in ah, ahi zongin kong gen tantan hi hen la, Lai Siangtho simna Marku lian 3 a neu 13 pan 19 simna hong nei ning. Lai Siangtho simna dingin ah Marku a lian 3 a neu 13 pan 19, Jesu in nungzuite a teelna tawh kisai in ah, Mate sungah zong om in, Marku sungah zong om in, Luka sungah zong om in ah, Marku sung sim ning in ah, ahi zongin ah i deihna mun lailai teng gento samsam ding hi hang. Marku a lian 3 a neu 13 pan. Tua lai panin a mual tung lamah Jesu paito a, mi a deih teng ama kiangah sam hi. Tua a sap mite ama kiangah hong pai uh a, amah in mi 12 teelin sawltakte ci-in min phuah hi. Jesu in, "Kei tawh a kikhawl dingin no teng ka hong teel hi. Thu a hilh dingin zong ka hong sawl ding a, dawi hawlkhiatna ding vangliatna na nei ding uh hi," a ci hi. A nuai-ah 12te min teng kigelh sukin tua sim nawn kei ni in ah, Luka sung sim lai veve ni, Luka lian 6 a neu 12 panin ah a thu a kibang hi in ah, Luka a lian 6 a neu 12. Ni khat thu ngen dingin mual tungah Jesu pai a, zan tawntung Pasian kiangah thu ngenin a om hi. Khua a vak ciangin a nungzuite sam a, amaute sung panin 12 teelkhia in, amaute sung panin sawltak ci-in min a phuak hi. I Lai Siangtho simna khempeuh Topa'n i tanciat ading a thakin thupha hong piaksak ta hen. Jesu in ah mi tampi tak sam hi. A sap tampi nihte a nungzui ding teel in ah tua pen sawltak za phuh pia pah hi. Cih pen i Lai Siangtho simna hi hen la, i thungaih a nuam dingin ah tuni bangteng gen nuam i hiam cih leh, Jesu pen mi tampi tak nang le kei nangawn hong sam in ah, ahi zongin nungzui ding in ah 12te teel hi. Tua 12te a teelna thu i bel gen dih a, a sawl dan zia i bel gen dih a, vantung khua ah, van Jerusalem khuathak ah amaute min kongvang 12te ah kigelh ahihna thu zong gen ding hi hang. Tua hi leh thu hi ci dan a tom thei pen in a gen ni in ah, Pasian pen i theihsa mah bangin ah kha hi. Kimu thei lo hi. Kiman thei lo hi. Kilawng thei lo in ah, guh le tang, sisan cih bang nei lo hi. Pasian in kha ahih ciangin mihingte tatkhiatna dingin ah tua a kiman thei lo, a kilawng thei lo, a si thei lo Pasian kha pen tatkhiatna dingin ah, mat theih dingin ah, thah theih dingin ah Mary gil sung kawmin ah hong suak in ah, mihing tapa, David suan, numei suan, Pasian tapa kici hi. Israel-te ngeina ah a om mah bangin ah kum 30 pan 50 kikal ciang in ah siampi na sem thei ding, kamsang sem thei ding a cih mah bangin ah kum 30 a phak tak ciangin ah a mai-a lamsialpa, tuiphumpa John i khut sung panin ah tui hong kiphum in ah, tua khit tak ciangin ah sun 40 le zan 40 sung antangin thu ngen in ah, tua khit tak ciang Kha Siangtho tawh kidim in ah a tha hong hat in ah nasep kum 30 a phak ciang kipan hi. Cih leh Israel ngeina, Mosi ngeina om ahih manin, thukham nuai-ah hong suak ahih manin ah thukham tawh khat beek zong kipelh lo in ah na hong sem hi. Denin siapipa in zong gen in ah, ni 8 a phak ni in ah a vun ki-at in ah, tua khit tak ciang a nu le a pate zong biakinn ah siansuahna ci-in ah nei uh hi. Jesu bang hangin a kivun ki-at hiam cih leh thukham khempeuh tawh kipelh lo in ah thuman thutak ah hong nungta hi. Mawhna a kisik kikte bek, mawhna a kisik kikte bek tuiphumpa Johan i khut sungah kituiphum hi a, Jesu in mawhna nei lo in ah, ahi zongin ah thuman thutak Pasian gam a lut ding mite i khekhap hong zui ahih manin ah Peter sungah gen mah bangin ah tui hong kiphum in ah tua bangin ah om hi. Ahih leh i thulu ah Jesu le nungzui 12te i cih mah bangin ah tua Johan pa i, tuiphumpa Johan i khut nuai tui hong kiphum khit tak ciang, a zing tak ciangin ah zingsang khuavak tungin ah tuiphumpa Johan in ah a khuadak ah le Jesu mu hi. Jesu a muh tak ciangin ah, "Behold, the Lamb of God who has taken away the sins of the world," ci-in ah, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno hong pai hi, ci-in deihtak ah a kiko veva a leh tuiphumpa Johan nungzui honkhat sung pan ah mi nihte in ah, "Aw, Pasian Tuuno a kici Jesu ahi ve maw, Messiah ahi ve maw," ci-in ah tuiphumpa nung zui nawn lo in ah Jesu nung hong zui uh hi. Tulai kammal in zang ni ci lehang, a pastor pa uh laih in ah, a pastor pa uh tuiphumpa Johan nusia in ah Jesu nung zui dingin ah mi nih hong kipan hi. Tuate kua hiam cih leh, hih lai mun san ah khat, nih, thum, li ci-in ah gual ing in ah, sagih ciang gual thei ing in ah, a ban gual thei nawn lo. Bang hang hiam cih leh a dangte kigelh lo ahih ciang a. A khatna tua pen kua hiam cih leh, tuiphumpa Johan nungzui nihte in ah tuiphumpa nung zui nawn lo in ah Jesu nung, hih Jesu pen Messiah hi ci a tel tak ciangin ah a zuite nihte sung pan pen khat pen it Johan hi in ah, a khat pen Andrew hi, Peter i naupa hi. Tua leh tu-in ah ka gen ding bang hiam cih leh, hih nungzui 12te in ah Jesu nungzui ding haksa a sak loh zia, khentat baih a sak zia, tua gen nuam ing. Marte tua saklam, Paupu len lai, lai kei deuh ven, ciamnuih siam mahmah khat in ah, a gen a ciamnuih a hel mah, a hel khat Mar pau a gen khat pen, hong gen mawkmawk leng pen bang hiam cih leh, Mar camping khat om hi ci a ve, khat pen piangthak thei mahmah lo. Camp ni thum ni li sung thu gengen in ah, Jesu in hong it hi, nang tangin Jesu si hi, na mawhna pan kisik kik lecin amah um le suk upna na ngah ding hi ci-in camping a gen in counseling piapian um thei mahmah lo. Um thei mahmah lo ci a, sawtna ci a camper pa zong siapa hong heh lo mahmah ta in, ahi tan vei kigengen a bang hang a um thei lo, a bang mihing na hi a ci a, hap khat a suahsuk a cih bang dan a. Thu gengen leng tu hun tak ciangin ah sermon hoih theithei, YouTube ah bei lo, ni pisim ah Pasian thu kigen, i lungsim khauh semsem mate, ang ka gen nop bang, hih 12te sung panin ah tuiphumpa Johan in ah tu-in ah Messiah hong pai zo hi, Pasian Tuuno hong pai a cih ziau kammal khat a zak tawh it Johan le Andrew in ah Jesu nungzui ding hong khensat hi. Nai 1 sung zong thu gen lo, minute 3 zong thu gen lo, minute 1 bekbek thu gen tawh a lungsim uh khel ziau ahi ve. Tua bek hi lo. Tua nungzui nihte tawh hi cia Andrew le i Johan pen hi cia hong pai inah, Andrew inah a upa kiangah, Peter kiangah, "Sanggam aw, tuni inah Messiah ka mu zo hi," a cih leh, ahi Messiah cih pen Galilee gam lamah Messiah om dih cih pen kuaman zong gen ngei lopi, hi thei kenteh ci-in. Tua leh a Jesu kiangah hong tung petmah ta inah, Peter inah Jesu a muh taktak ciangah, Jesu inah, "Nang pen Simon tapa, Jonah tapa Simon na hi hi. Kei tua kipan inah Simon hong kici nawn lo ding a, Kefas hong kici ding hi," ci inah tua Simon i Peter omzia a gen leh a laisai, hih Messiah hi mawk hi lo maw ci ziau in, khensat ziau in Jesu nungzui ziau hi. A Jesu Pasian thu zong gen nai lo, vantung pana hong pai cih zong gen nai lo, tua teng tawh aman khensat ziau. Lamdang peuhmah hi. Tua tak ciangin ah tuate hong pai phei inah, amau pen ngabengte inah Bethsaida khua mite hi inah, Philip tawh hong kituak inah, Philip tawh hong kituak tak uh ciangin ah Philip in zong Jesu pen, Jesu in bang ci, "Philip hong zui in," ci-in tua Andrew tawh Johan tawh Peter tawh hih teng tawh kikholhkhawm Jesu in, "Philip hong zui in," a cih leh Philip in zui ziau. Topa'n minthanna tang ta hen. Bangmah dang gen om lo. Vantung thu zong gen nai lo, Mosi thukham zong gen lo, a Jesu kua hi ci zong gen lo. "Hong zui in," cih tawh tua kammal lian tawh Jesu nungzui suak uh hi ei. Tuni inah nang le ken i lungsim i khauhsak hiam, i nemsak hiam, hihte thu tawh ngaito lai ding hi hang. Philip inah hihte hong kikhawl khin ta. Cia tawm hong pai phei lai vua leh Nathanael a kici, Bartholomew a kici pa, a min nih nei zel uh na hihte in. Jesu nungzui ding hiam? Ci. Tua leh Johan a lian 1 a neu 41 panin ah 45na ciang simsuk leng om inah. Hih Nathanael in zong dena a masate mah bangin ah bangmah dang counseling dang kisam lo inah a lawmte inah, Jesu pen Messiah hi, tun ka mu zo hi, a cihna ziau tawh Jesu nung hong zui ziau leuleu hi. Khanni a suang ka to ngei hi. Suang to inah pi tampi tak kito suk inah, tua khit tak ciangah bengpauh ci-in a suang a om ma deuh a suang sah mahmah kito sukin tua khit tak ciangah a nuai ah suang om ahi ve. Tua laitak a kuan, a lawmte bang ci gen hiam cih leh, suang i cih khawng pen bel a manpha mahmahte pen leitaw a thuk penpen sungah kitokhia in om hi. Suang manpha i tawh theihna dingin ah haksatna tampi thuak kisam hi. Nakpi taka i thagui thatangte pai kisam hi ci-in ah. Tua lian laitaka tua kal sunga sanggamte lawibawlte khat in ah a maw pana zi pai dingin ah hong paikhia in ah van lei dia hong pai a leh kisuikha in ah palkha in ah a khecin bang leu kei in, ahih tak leh ciauhseng khat palkha in ah hong pauh mikmek e. Tua lai-ah tengnga 94 lai kum hi in, tengnga ah zuak in ah leithukpi sungah to ciauhseng zong ciauhseng mah hi. Ahi zong tua pa dingin ah leitungah om ziau, suikha ziau in ah tua a suang hi leh ciauhseng mah hi, teng tampi man mah hi. Ka gen nop in bang hiam cih leh a thuk penpen ah i zong a, a tung tham ah a zong ahi zongin i muhna bang mun bang mun pan i muh zongin i muh ding Jesu ahi ding thupi hi. Topa minthanna tang ta hen. Nidang lai-in ah hamsa tangpi in ah Jesu i zon hun zong om kha thei ding hi. Tu hun tak ciang biakinn sungah pai ziau a, khitui luang a, thu ngen a, siapa thugenna kammal khat tawh Jesu na muh leh zong na muh ding Jesu kisam hi lel a, na muhna mun in sai lo in ah i muhpa Jesu ahi ding thupi hi. A telsiam in Topa na hong sem ta hen. Tua leh khat, nih, thum, li, nga, guk, James a kici pen i Johan i sanggampa hi. Jesu nungzuite lakah unaunu, unau a 12te sungah a om pen kuate hiam cih leh Peter le Andrew, tua khit tak ciangin ah James le i Johan, amau teng unau hi-in ah a gukna ciang man to ziau phot hang ei. Sagihna ciangin ah tax collector a kici immigration a nasem khat, lauakah khat, ama munsan takah tax tuattuat mi khat hi. Tax a tuatte pen Israel mite neu mu uh hi, zong pakta lo uh hi. Bang hang hiam cih leh Mosi thukham ah mi na khatpeuh, na sanggamte khatpeuh na leitawi a le a met na la kei ding hi, kici hi napi-in ah Rome ngeina tawh tax a piakta uh ciangin ah ama dih tawh a nuntak theihna dingin tua a met la ahih manin ah tax collector a kici tuate pen Israel mite in thupi ngaihsut het lo hi. Ahi zong Jesu in ah khatvei nasem, mualtung mualneute, khuapi khuaneute ah vak kawikawi lungdamna thu a gen laitakin ah tua Mate kici, a min Levi zong kici in ah mun khat ah tua tax a tuattuat khat pen den a Peter te, i Johan te, Philip te, Nathanael te a sap mah bangin ah Mate kiangah hong pai inla ka nung hong zui in a cih leh Mate in zong a lungsim dang ngaihsun vetvet lo in ah ama tax tuat khempeuh nusia in ah Jesu hong zui leuleu hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu zui ding pen haksa sa vet lo in ah, a nu le pa a nusia ding haksa sa lo, ama nasep a nusia ding haksa sa vet lo in ah kammal khat ziau tawh Jesu nungzui zen uh hi. Topa minthanna tang ta hen. A dangte bel, i masa pen hong pai lai hehpihna tawh. A dangte gentehna in Thomas te, James, ia Alphaeus i tapa ahi zongin, Thaddaeus a kici, James i tapa Judas zong kici in ah, Simon the Zealot cih khawng, Judas Iscariot pen bang dan a sam hiam cih Lai Siangtho sungah mu keng in ah zong, kigelh kei in ah. Tua mi sagih teng pen ka gen thei hi in ah lamdang ka sa mahmah hi. Jesu in hong zui in, ka nung hong zui in ci ziau. Tua ten khensat Jesu nung zui ziau. Tua leh ahi hang cin ngei. Peter tawh, Andrew tawh, James tawh, amau pen nga beng pha deuh hi in ah, Jesu a nung a zuih khit tak uh ciangin ah nga beng kik uh hi. Nga beng uh in ah, a nga ben tak ciangin ah Jesu in zong hih 12te pen a nungzui ding hi a dat khensat hi mahmah hi inteh. 12te bel teel nai lo. A zong a nga betna uh va pai in ah, a bet tak, nga betna a pai tak ciangin ah, Peter aw, na ziat lam khuh in, a cih tak ciangin ah Peter in bang ci, Topa, zan tawntung ka khuh uh hi, ahi zong ka man kei uh hi, ahi zong nangma cih leh ka khuh ding hi ci-in hong khuh in ah, a khuh tak ciangin ah zan tawntung a khuhna hi phial mah ta se leh Jesu i cihna tawh khuh tak ciang tampi tak a awk khit takteh, Topa aw, mimawh ka hi, mikhial ka hi hi, ci-in ah tua mun panin ah a ngen teng nusia in ah, a ngasa nusia in ah Jesu a ding full time in ah a nungzuih ding hong khensat hi. Tua leh ni khat Jesu i Lai Siangtho simna tung ta hang ei. Jesu pen ni khat ni hong tum ta, mualtung lam a kahto hi ci ei ve. Mualtung lam a kahto hi in ah thu ngen in zan tawntung amah guakin thu ngen hi ci. A nungzuite in ah gunkuang tungah ngak, thu ngen zel. Pasian hi a bang hang Jesu in thu ngen thei ci huai hi. Ahi zong hih Jesu i cih pen nang le kei mah bang mihing hi in ah, Mary gil sungah suak hi in, naupang in ah, khang in ah, kum 30 a phak ciangah nasem in Pasian i kisap mah banga, nang le kei Pasian huh ding kisap mah banga, Pasian aw, Pa aw, Pa Pasian i cih theih mah banga tua Jesu mihing hihna pen nang le kei mah banga Kha Siangtho tawh kidim ding kisam, a kisam mihing hihna hong suak ahihna hang hi. A telsiam in Topa'n na hong sem ta hen. Zingtak ciangah ci ni, conference pi nei ding hi ta i ciangah 12 bangzah hiam khat teel ding hi ta ahih man a ni zan tawntung thu ngen in ah, zingsang khuavak tak ciang mi tampi tak kaikhawm hi ci ei ve. Mi tampi tak kaikhawm in tua mi tampi takte sung pan 12te nungzuipi dingin ah teelkhia in ah sawltak za zong pia hi ci. I vek hiam maw sawltak za ci ni leh? Sawltak za ci lai ni leh. Hih sawltak za a ci a piakna sungah hoihtak i sim tak ciangin ah dawi hawlkhiat theihna, tua khit tak ciangin ah vangliatna namkim a piak thu ahi ci ei ve. Sawltak za ah pastor za zong pha hi, kamsang za zong pha hi, na lamdang bawl theihna zong pha hi. Na khempeuh tua Kha Siangtho i letsong khempeuh pen sawltak za kim hi ci thei hi. Ang sawltak za pen mi khempeuh nei lo hi. Tua tak ciangin ah mi tampi takin ah Jesu nung hong zui nuam ta uh hi. Sawltak 12te mah bangin ah Jesu i nungzuipi cih ding mi honkhat hong ut hi. Hong ut tak ciangin ah bangci pawlkhatte in ah thukham hilh sia khat in bangci hiam cih leh, Topa aw, na nung hong zuisak in, ci hi. Mate lian 8 a neu 18 pan 20 na i sim tak ciang, thukham hilh sia khat in Jesu na nung hong zuisak in a cih leh, Jesu in bangci dawn hiam cih leh, ngia in zong kua nei a, ahi zong mihing tapa in ama lungakna ding nei lo hi ci-in ah, tua a nung a zui nuampa pen sang lo hi. Tua bek tham lo-in ah mi khat leuleu in, Topa aw, na nung hong zuisak in. Ahi zongin ka pa pen si ahih manin ah ka pa hong vuisak phot inla, ka pa ka gui khit tak ciang nang nung zui nuam ing. Lai Siangtho sungah bang om ahi ve, pawi simna sangin sigui, sigalna hoih zaw hi ci ven maw. Jesu in bangci, na pa si ahih leh tua a nungta lai misi a bang, a nuntak hanga misi a bang, tuate na gui lel henla nang ka nung zui in ci hi. Denate, Topa hong zuisak, na nung hong zuisak a ci zong hi peuhmah lo. Na a sem tax collector, tax a tuattuat lai, nga a bengbeng lai, a buai mahmahte bel ka nung zui in ci-in sam, ama nung zui nuam pawlkhatte la deih lo. Jesu nak tel haksa mei. Tuni-in ah nang le kei kiangah Jesu in ah, na lungsim kongkhak ah dingin ka om hi. Kong kong kiu hi. Na lungsim kongkhak nong hon a leh kong lut ding a, nang tawh sun tawh zan tawh an ne khawmin tui ka dawn khawm ding hong cih pen bangzah takin hampha hiam? Topa minthanna tang ta hen. I u le Topa um thei ziau, ama nung zui thei ziau, ang mi pawlkhatte ama nung zui deih lo hi Jesu in. Tua leh bangci lai hiam cih leh, Jesu nung zuih ding pen ahi bang mawk ahih leh bel baih kei sinte aw ci-in ah, Jesu in bangci gen lai, mi khatpeuh in ka nung zuih nop leh nisim ama singlamteh pua in hong zui hen. Keima sangin ah a zi a pasal, keima sang a nu a pa, keima sangin na khat peuhpeuh a it zawte kei tawh kilawm lo hi, ka nung zui thei lo ding hi, ci lai. A hiang hih 12te tak ciangin ah damtaka sam ziau, amau zong zui ziau, sawltak za pia suk lai. Lamdang mahmah hi. Hih ci-in en ni ci lehang, a nuai-ah Samaria le Gentile-te, Jesu in tua 12te pen sawl hi. Na lamdang a bawl ding, ahih kei leh tua den a vangliatna a piakte a test dingin ah, training dingin ah sawlkhia hi. A sawlkhiat tak ciangin ah, pai unla, dawi hawlkhia un, na lamdangte, cinate va damsak un. Ahi zongin ah Samaria-te kiang le Gentile-te kiang peuhmah na pai kei ding uh hi, ci hi. A kik ah, PowerPoint second page ah hehpihna tawh. Sawltak dingin a teel mite pen Israel mite kiang bekah sawl in ah, Gentile-te kiang le Samaria-te kiang peuhmah na pai kei ding uh hi, ci in. Amau tawh va paikhia in ah, na lamdang va pawn, dawite hawlkhia in, cinate damsak in ah, hong ciah kik tak uh ciang nuam mahmah in ah hong om uh hi. Tua ciang Jesu in bang ci, na lamdang na bawl man lungdam kei unla, na min uh vantungah a kigelh man lungdam zaw un, ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Tu laitakin Khristiante sungah Zogam ah mi, tu laitakin Khristiante Zogam ah a mun tuamtuam ah Africa-te i crusade bawlte khong ngai ni ci lehang, na lamdang a bawl, cina damsak a kizuan ziahziah hi. Jesu sangin ah na lamdang bawlte minthang zaw lai hi. Khat veivei mun khat ah Jesu sa singlamteh, ute naute, tuni-in ah nang le kei lungdamna ding pen bang hiam cih leh, i min pen vantung gamah a kigelhna hang a min a lungdam zaw ding Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna tang ta hi. Jesu in na lamdang bawl hi, nungzuite kum 3 le lang sung tentan pia hi. Tua leh dawi hawlkhia, cinate, miphakte damsak, a damsak tak ciangin ah tua miphak a damte tungah, cina a damsakte tungah, kei pen Khazih ka hih lam na pulak lohna ding khauh takin ah thu kong pia hi ci. Mate lian 16 a neu 20na Jesu in ah 18 panpan ni ci lehang, note in kei kuang ci na hi uh hiam? Ahih kei leh mite in ah kei kuang ci hiam? Ci. Nungzuite in dawng. Pawlkhatte in ah Elijah hong ci hi. Pawlkhatte in ah tuiphumpa Johan a thokik hi hong ci hi. Pawlkhatte in ah kamsang khat hong ci hi. Peter in bang ci, a lawmte cih dan tawh kibang lo. Nang in a nungta Pasian Khazih na hi hi, a ci a leh Jesu zong nuam peuhmah. Aw, tua pen nang i theihna tawh na gen hi kei in ah na sungah Pasian Kha Siangtho in ah hong hilh hi ci ngiat ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Ahi zongin a neu 20na bang ci hiam cih leh, keimah in Khazih ka hih lam kuama kiangah na gen kei ding uh hi ci-in khauhtakin thu a pia hi ci. Ka gen nopna bang hiam cih leh a tomin gen to ning in ah, Jesu in ah 12te teel hi. Sawltak za pia hi, na lamdang bawl theihna pia hi. Tuate zong na lamdang bawl hi. Cinate damsak hi. Ahi zongin singlamteh tungah a sih masiah Jesu pen Messiah ahih lam, Khazih ahih lam, Topa ahih lam a gen ding phal nai lo hi. Samariate tungah lungdamna thu a gen ding phal nai lo hi. Gentile tungah, Gentile-te tungah, leitung mi khempeuh tungah lungdamna thu a gen ding phal nai lo in ah, ahi zongin Jesu in ah Johan a lian 4 i sim tak ciangin ah Samariate kiang aman thu gen hi. Samaria numei tawh hong kiho in ah zani takin ah sanggampa Nau Tuang in ah sermon hong pia hi. A nungzuite phal lohna munah aman bang hangin thu gen thei mawk hiam cih huai hi. Jesu pen Pasian hi a, a am Pasian hi a, ama thu bek thu a sa Pasian hi. A telsiam ding Topa na hong sem ta hen. Telhak semsem ei mate. Tua leh hong sawt lolo ding ah hong ngaihsun ning in ah, Jesu pen a nungzuite a teel khit tak ciang, nungzui 12te a teel khit tak ciangin ah gup cih takah a nungzuite gum hi. Khatvei Sabbath ni in ah a nungzuite a gilkial in ah buhgui zut in ah, tua tak ciangin ah ne uh hi. Buhgui sial bang lim nek leng gil puakawp thei hi ven maw? Gilvah lam a pai diam thei kha. A gil uh kial limlim ahih ciangah ne. A tua pen a en cik Pharisai te na mu citciat. Sabbath ni hi lailai. Tua tak ciangah Jesu kiangah na nungzuite in ah Sabbath ni in ah buhgui zut hi. An ne hi, an a kine ngei lo ve Sabbath ni in ah. A cih tak ciangah Jesu in bang ci? A taktak a tua pen a man lo, thukham tawh kilehbulh mai ve. A Jesu in bang ci? A nungzuite gum in ah a tumsuk in bangmah siatna piangsak lo a, a pusuak migian siatna in siatna piangsak zaw hi. Ci in ah, keimah in ah Sabbath a ukpa ka hi hi, ci thuah lah hi. Jesu pen Pasian bek hi lo in ah a mite hong gum ngiat Pasian hi ci ka gen nuam hi. Khutbetna tawh khatvei pahtawi ding hi hang, halleluiah. Jesu ah i hih khit nak leh mawhna bawl ni ka cihna hi kei, siatna bawl ni ka cihna hi kei, a mite a gum ngiat Jesu pen gumpa hi ci a gen nuam hi. Halleluiah. Tua leh khatvei aw, nungzuite khial zel e. Pharisaite mah in ah Topa Jesu kiangah, tuiphumpa Johan i nungzuite in, tuate le Pharisaite an tang den uh hi. Na nungzuite in an tang ngei lo hi, 12te in, ci maw? Tua nungzuite an tang dia a kilawm lo kei ve maw? Jesu in gum leuleu bangci dan gum hiam cih leh, mopawi om hi. Mopawi a om laitakin mopawi kibawl ziahziah in ah mopi a teekpa ci ni. A nai penpen Sia Cin No ci ni, a mote bel Pau Khek le Lian Buah. Mopawi kibawl ziahziah pen tua ni in ah antang kisam lo hi. Mopawi an nek ziahziah hun hi. Mopipa om a bang hang antang ding hiam? A Topa om gige a bang hang a dangte in thu ngen ding hiam? Ci-in ah a nungzuite gum hi. Jesu in. Topa minthanna tang ta hen. Tun bel ei Jesu tawh omkhawm lo ci antang a thu i nget den ding maw? Jesu tawh omkhop lai vua antang ngei lo, antang a thu ngen ngei lo in ah Pharisai a encikte na mu in, Jesu in a nungzuite gum hi. Nang le kei Jesu tate i hi nak leh Jesu hong tankhia bek hi lo in ah hong gum ngiat hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua leh Jesu si kivui thokik ta. Tua tak ciangin ah si kivui thokik, ni 40 sung nungzuite lakah kilak kawikawi in ah om hi. Ahi zong thukhun thak kipan nai lo. Thuciam thak kipan nai lo. I Lai Siangtho pen hih dan i sim tak ciangin ah thukhun lui pen Malakhi a khawl in, thukhun thak pen Mate tawh kipan i cih pen i lungsim sungah tua in en lot ngah hiam? Ahi hang gupkhiatna, a hun zui gupkhiatna taktak pen Mate ah thukhun thak kipan lo hi. Singlamteh tungah zong thukhun thak kipan lo hi. A thuciam pen, thu a khun pen kipsak nai zongin ah, a nasep khempeuh pen singlamteh tungah hong sem in ah, tua singlamteh tungah a nasep a sihna tawh hong tatkhiat nai zongin, a sisan luanna tawh hong tatkhiat nai zongin, a sih khit tak ciangah a nak a sisan le tui hong luangkhiatte zongin ah hong om in ah, tua teng thuman thutak hi, si takpi hi ci a kilatna dingin ah hong kivui hi. A gensa mah bangin ah kivui khit tak ciangin ah bel gen ding hi manin ah mai ka lak ka bel gen nawn kei dia tua lam. Ni thum ni tak ciangin ah hong thokik in ah thuciam thak a tangko dan ding ziau hong vaikhak hi. Vaikhak, tangko nai lo. Ni 40 sung vaikhak in ah hih singlamteh tungah a sih ma a Samaria le Gentile-te kiangah na pai peuhmah kei un a cih pen Jesu si kivui a thawhkik khit tak ciangin ah note vantung panin Kha Siangtho hong kumsuk, na ngak ding uh a, Jerusalem ah na ngak ding uh a, Kha Siangtho tawh na kidim khit tak uh ciangin ah leitung khempeuh ah lungdamna thu na tangko ding uh hi ci-in ah a sih ma nungzuite tungah a pulak le a sih khit ciangah a pulak hong kibang nawn lo hi. A hun zui gupkhiatna thu a telsiam ding Topa'n hong sem ta hen. Bang hang kibang lo? A hun zui gupkhiatna kibang nawn lo ding hi ta ahih manin ah vantung pan vangliatna na ngah mateng ngak phot un. Tua khit tak ciangin ah Jerusalem, Judea gam, Samaria gam le leimong dongin ah ka teci na hi ding uh hi. Luka Lai Siangtho lian 24, neu 48na ah, note pen kei hong tel mahmah, kei hong thei mahmahte na hi uh hi. Jesu in a nungzuite muan cih takah muang hi. Topa minthanna tang ta hen. A nungzuite bel mihing mah hi. Ngabengte hi, kumpi nasem, a lauaka zong khat kihel mah e. 12te pen Jesu in muang mahmah in ah vantung gam kong honna tawhtang ap hi. Vantung gam thu ap hi. Tua tak ciangin ah Johan sungah bang ci hiam cih leh, a lian 21na sungah, mite mawhna na maisak uh leh mai ding a, mite mawhna na maisak kei uh leh mai lo ding hi. Mawh maisakna le mawh maisak lohna, tua vangliatna pen Jesu in ah keima sungah a vekin om cih ciang tawh ngat lo in ah, tua vangliatna, mawh maisakna, maisak lohna pen nungzuite tungah vangliatna pia hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu nungzuite nak muan sam ei. Ahi hang hih nungzui 12te pen Kha Siangtho tawh a kidim ma uh in ah Jesu pen tel thei mahmah lo in ah, a Jesu mel mahmah zong tel thei lo in ah, a Jesu thugente mahmah zong tel thei mahmah lo ahih manin Jesu in bang ci hiam cih leh, note adingin thu hong gen lai leng note tam lo ding hi. Ahi zong Kha Siangtho ngak un, na ngak ding uh a, Kha Siangtho tawh na kidim tak uh ciangin ah kong gensa thu khempeuh a vekin ah hong theisak ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu tawh kikhawl, kum 3 le lang sung kikhawl, Jesu si, kivui, thokik, kilak thei. Ahi hang a ngau beng kik veve, a nga benna uh Jesu kilak veve, a kilak tak ciangin ah Jesu thei tuan lo, a mel thei tuan lo ci lai liang hi ve aw. Kum tampi tapidaw suahna tawh Jesu a kithei ding hi lo hi. Kum Kum tampi biakinn paina tawh Jesu a kithei ding hi lo hi. Jesu Kha Siangtho in hong a theisak mite pen Jesu thei ci ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Jesu nung i up theihna, Jesu nung i zui theihna, Jesu hong san man bek hi ve aw. Hong sang kei leh a ute khempeuh man sang tuan lo mate, a sih ma-in ah. Hih ci gen to zalzal ni in ah. Tua leh thuciam thak a kizang ding hi ta. A sisan tawh kipsak khin ta. Vantung panin ah Kha Siangtho hong kibuaksuk ni Pentecost ni in ah thuciam thak lettui in hong kizang in a khatvei kizatna hi tua pen. Kha Siangtho hong tawh kidim tak uh ciangin ah Jesu a gensa mah bangin, Johan a lian 16 a neu 12 a gensa mah bangin ah Jesu in nasep khempeuh ahi zongin a kikholh lai-a a gen thu khempeuh a vekin ah Kha Siangtho in theisak in ah a vek khempeuh in mipil pen hong suak hi. Topa minthanna tang ta hen. Korin masa lian 2 neu 11 pan i sim tak ciangin ah leitung mite piak ahi lo, leitung siamna tawh kingah hi lo, leitung mite i sin theih zong hi lo, Kha Siangtho tungtawn a pilna, pilna sang penpen ka ngah uh hi ci ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Amau leitung lam tawh kisai in ah amau education background om khol lo ding hi. Tam het lo ding a bengte i lal hi. Bangbang hi phial mah ta se leh vantung Pasian in ah pilna a piak tak ciangin ah leitung vantung thu khempeuh amah hong thei in ah mipil pen hong suak hi. Jesu in a nungzuite muang mahmah hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Leitung mite bel muang lo e. Ahite kuate Galilee te hi lel lo maw, bangmah thei lote hi. Zahpih phial mah ta se leh vantung Pasian in vantung pilna, leitung pilna pia ahih manin ah vantung Pasian nungzuite muang mahmah hi ci ka gen phapha nuam. Topa minthanna tang kik ta hen o. A tawpna lamah ci ning ei. Leitung a lumlet a, Daw Suu Kyi pen house arrest in a kum tampi tak a inn sungah thongki ahi. Kiteel ma in a 2012 lai in ah Norway lam panin ah journalist-te khat hong pai in ah interview bawl hi. A bawl tak ciangin ah khatvei zong hih tengah gen ngei leng kilawm. A inn la kipuah lo. Singteh khawng tam mahmah kei. Tua tak ciangah tua journalist pa in ah Daw Suu kiangah, nang leitungah numei minthang mahmahte lakah khat a kihel, pil mahmah hong kici, minthang mahmah hong kici, na inn la gina lo, NLD te zum la gina vet lo takpi mah e. Na zum uh la gina lo, na inn la gina lo, a bangci dan hi liang na hiam a cih tak ciangin ah hih dan a dawng se hi. Leitung a lumlet, nainganzi ahi zongin, bataizi ahi zongin ah leitung a lumlet tua pa pen bawngkong sungah kisial pa hi cih za ngei lo na hiam? Ci hi. I piankhiatna, ei nuntakna gina lo pen hi phial mah ta se leh i sungah om Kha Siangtho, tua Jesu pen leitung kumpite kumpipa, topate topa ahih manin, amah in a 12-te a teel tak ciang tua 12-te tawh vangliatna pia, leitung a lumlette hong suaksak hi. Topa minthanna tang ta hen. Bangmah hi kei zong, bangmah gina kei zongin ah Jesu sungah pilna kicing om a, Jesu sungah gualzawhna om a, Jesu sungah lawhcinna shortcut penpen om hi. Pilna sinna ah, hauhna ah, bangkim khempeuh ah a shortcut penpen Jesu tawh nuntak khopna om hi cih ka gen nuam hi. Kei bang aw, kei tawh kigenteh ni ci leng, kumpi sang zom in a dit a kipan ni leng ka tun zawh ciang om ding hi. Nu le pa innkuan sung haksatna hangin tua lam kipai man nawn lo hi. Ei thu thu a i gamtat theih tak ciang, i thu in i ute in hong nel ngam nawn lo tak ciang, Lai Siangtho sang kikah hi. Hong kilau ta, en zong kuamah lau lo ta maw? A hiang, ka siatgenna hi lo in ah, Lai Siangtho sangah Pasian thu ah shortcut in i taito tak ciangin ah leitung pilna khempeuh zong kisin hi. Leitung mite sin khempeuh zong kisin hi. Computer zong kisin hi. Accountant zong kisin hi. History zong kisin hi. Science zong kisin hi. Psychology zong kisin hi. Shortcut i cih pen Jesu sungah om hi cih pen gen nuam ing. Tua tak ciangin hih mite minthang lua mahmah i tak ciangin pawlpi kikhenkhamna hong piang hi. Bang kikhenkhamna hong piang? Kei pen Apollos pawl, kei pen Peter pawl, kei pen Paulu pawl, ci-in ah amau sungah, pawlpi sungah kei tua pawl, kei tua pawl ci-in ah hong kikhenkham uh hi. Korin khua sung mite hong kikhenkham tak ciangin ah sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, Korin masa lian 1-na i sim tak ciangin ah, ute naute aw, note pen Jesu nung a zui dingin ah thu kong hilhte na hi uh hi. Keima nungzui dingin, Peter nungzui dingin, Paulu nungzui dingin kua mahmah khat zong kong tuiphum kei hi, ci hi. I vek khempeuh Jesu min a kituiphum kha ding hi hang tuni-in ah a kiphum khinte. Makaite khatpeuh nungzui dingah a kituiphum i hi kei a, Jesu nungzui dingah a kituiphumte hi hang. Halleluiah. Korin masa lian 10 a neu 4-na bang ci hiam cih leh, Mosi nung a zui dingin ah mei sungah, tui sungah na kituiphum uh a, Israel mite ci hi. Ahi zong Korin khua mite pen taksa tawh nuntak tak uh ciangin ah Peter pawl ding pawlkhat na ut, Paulu pawl ding pawlkhat na ut, Apollos pawl ding pawlkhat na ut uh a, tua banah Jesu taksa a kikhenthang thei ding, a kisehhawm thei ding sa na hi uh hiam? Eite pen Jesu min a kituiphum tak ciang Jesu nung a zui ding a kiphumte hi hang ci hi. Tuiphumna khat bek, upna khat bek, Topa khat bek a zangkhawmte hi ci, Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah hih sawltak 12-te pen Mangmuhna Lai Siangtho lian 21 neu 12-na i sim tak ciangin ah, amaute min pen vantung Jerusalem khuathak kongvang 12 bek kibawl in, tua kongvang 12-te lakah a dangte ka gensiat nai kei, Abraham min pha lo hi. Mosi min zong pha lo hi, kigelh lo hi. Daniel-te min zong kigelh lo hi. Ahi hang sawltak 12-te min pen tua kongvang tungah kigelh hi ci, Topa minthanna tang ta hen. Jesu a dinga a nungta ngam, a si ngam, amau sihna zia khempeuh om a sanggampa muangpi vaiba sungah mu hi hang. Cikziatna bei tawh kithat uh hi. Peter, ka Topa pen vanlamah lungngat in kithat ahih leh ama sih bangah ka sih ding kilawm kei, a bungbuleh in ah hong khai un ci-in ah kun hi. Lawp takin a bungbuleh a kikhai ding hong lawp hi, Topa minthanna tang ta hen. A dangte it zawh hang bang pen sathau, sathau a so ziahziah a sa mahmah sungah kikang hi. Sawltak 12 sung panin ah it zawh hang i sanggampa James a kithat masa penpen hi a, Herod kumpipa in that hi. A thah tak uh ciangin ah amau guallelhna in ngaihsun lo in ah, sihsian ngaihsun lo in ah, Pasian min a ding sih pen nuam cih takin nuam in ah, Jesu in hong gen ve le, na nuntak nop vua le si phot unla, na sih vua le na nungta ding uh hi ci hi. A nungzuite in ah bang ci, a nungzuite lo pan nih gen, hong gen pak leng, a sanggampa James le Judah ten Jesu a sih masiah, singlamteh tungah a sih masiah, nang popular a ut mahmah ding hi lo, a ut mahmah hi lo na hi hia? Paisan pawh in tung ta hi lo maw, Jerusalem ah paisuk inla na lamdang bawl ve. Hih zahtak a minthan a ut hi ve cin, ci-a a sanggamte in zahko ahi ve. Johan a lian 6, Johan a lian 7-na sim leng kimu hi. Sang zo vet lo uh hi. Ahi zongin Jesu in a singlamteh tungah a sih ma ciang siahsiah aana tak tawh a innkuanpihte tungah khanlawhna piangsak lo hi. James, kei Pasian ka hi ve, Honpa ka hi ve, nong up ding hi. Aana takin a zi, a innkuanpihte piangthaksak lo hi. Ahi zongin sihna pan kivui thokik in a Kha Siangtho vangliatna tawh James le a sanggamte Judah te in ah, aw, hih Topa pen, hih Jesu pen ka sanggam ciang ka sak uh pen, ka na san zawh het lo pen, amah pen ka sanggam ciang uh hi kei in ah, Topa hi, Khazih hi, Pasian khat bek i neih tua pen Jesu hi. Tua ahih manin ah ama i sila ding ka hi uh hi ci-in ah, a thu um mi ciang bek ding na khensat lo in ah, Jesu sila ka hi hi ci-in ah hong khensat uh hi a sanggamte in. Topa minthanna tang ta hen. Ute naute aw, Jesu in ah a teel 12te i cihte pen van khua le tui lutna dingin ah the Great Commission, vaikhakna lian penpen a ngahte hi. Jesu kammal tung panin ah Jesu in muang mahmah in ah leitung khempeuh ah hih lungdamna thu gen un, note pen kei hong tel penpente na hi uh hi, ka teci na hi uh hi, ci a. Tuni in ah thugen tampi takte in ah sawltakte thugen khial ding khawng a sa tampi tak om hi. Cikmah hun in ah sawltakte in thugen khial ngei lo in ah Jesu thu tel mahmah in, Jesu tel mahmah in lungdamna thubucing a tangkote hi. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I vekin dingto ding hi hang. Maikal ah tentante a tisen i paito dih a, thungetna tawh nakpitakin i ki-ap dih a, siapa zong hong thungetsak unla, tentan a kah ding khempeuh in ah ballpen nong puakna ding zong gen phapha nuam ing. Tua khit tak ciangin ah note, material note pen a lemzahzah hong kihawm ding hi. Jesu in ah nang le kei a Kha Siangtho hong pia in ah ama mi i suah khit tak ciang hong gum ngiat hi. A tuam ngiat ah hong gum ngiat Pasian hi. Vantungah hong la ding bek hi lo in ah, hih leitung mahmah zong, hih pa pen ka mi siangtho ahi, hih nu pen ka mi siangtho hi ci-in ah hong kisa thei mahmah in ah, hong tel mahmah in ah, nang ama mi siangtho na hihna, ka hihna a kisa thei mahmah i Pasian i cih pen i lungsim sungah Topa'n a thakin no suahsak ta hen. Thungetna kong nei dih a, tua khit ciang i hunte i zo ding hi. Halleluiah, Topa Pasian, vantung kumpi na hi a, leitung kumpite in hong tel loin, hong sangkhial in hong thatphial mah ta se leh, na sihna nangawn zong Topa gualzawhna in leitungah na tangko a, aw, leitungah nangmah kuamah mite in hong sanzawh lo laitak, hong thei om lo laitakin, aw, nungzui 12te ci telkhia in leitung khempeuh ah lungdamna thu a tangko ding na sehte, tuni dong Topa tua thu kigen tuni in ah Topa, na tate tua thu a gen zom ding le nangma thu om ding mi siangthote bangzah hiam khat nong kaihkhop na tungah lungdam thu kong pulak phapha uh hi. Halleluiah, Topa Pasian, nangma upna sungah cilgil semsem a, citak semsem a, aw Topa Pasian, nangma sungah nuam a sa semsem ding zong mimal khat ciat a thakin thupha hong pia ta in. Halleluiah, Topa Pasian, nungzuite, kamsangte tungah a kilamna pawlpi a thakin hong phungvuh inla, nangma Kha Siangtho tawh hong kidimsak inla, Topa nang ompihna, nangma hoihna hong musak tawntung ta in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Topa'n thupha hong pia kim ta hen aw le.